المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. فضائل الصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم. Fadail, keutamaan-keutamaan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya, يصلون على النبي, bersalawat mereka atas Nabi. Allah, ujar Tuhan, إن الله, sesungguhnya Allah, Aku, ujar Tuhan. Allah, Tuhan kita Azza wa Jalla, dan malaikat-malaikatnya, malaikat-malaikatku, jar Tuhan, يصلون على النبي, mereka bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. يا أيها الذين آمنوا, hai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman, صلوا عليه وسلموا تسليما. Bersalawatlah olehmu عليه على النبي, وسلموا, dan ucapkan salam oleh kalian kepada itu Nabi, تسليما, akan sebagai salam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Sesungguhnya, ujar Tuhan, Allah nih, Aku saurang, dan kubawai pulang lawan malaikat-malaikatku. Aku dan bubuhan malaikat, ini orang-orang hebat semua ini. Allah jelas. Malaikat ini orang-orang nang kada badosa, orang-orang mulia, makhluk-makhluk pilihan. Samuanya, ujar Nabi kita sallallahu, ujar Allah Ta'ala, basalawat lawan Nabi Muhammad, على النبي, bukan على الأنبياء, berarti khas, khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku dan malaikat-malaikatku basalawat lawan Nabi Muhammad. Oleh karena itu, ujar Tuhan, hai orang-orang nang beriman. Nah, siapa nang merasa beriman, itulah nang dibawai, diajak oleh Allah basalawat. Ayo, aku gan, malaikatku gan, sama-sama kita nang percaya lawan aku, percaya lawan malaikatku, percaya lawan Nabi Muhammad. Ayo, semuanya, صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya kan? Ini Allah Ta'ala menyuruh lawan kita. Mudah-mudahan kita termasuk nang jar Nabi, jar Tuhan, يا أيها الذين آمنوا. Kita termasuk nang beriman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-allamatu Syamsuddin Al-Khatib, yusalluna 'alan nabi ay Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yusalluna, mereka bersalawat lawan Nabi, maksudnya ay Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, aradal haqqu subhanahu wa ta'ala yarhamun nabiyya. Ujar Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, aradal haqqu, menghendaki oleh Allah Subhanahu, al-haq. Hak itu nama Allah. Ya, al-haq itu nama Allah. Menghendaki Allah Ta'ala, yarhamun nabiyya, mengasih sayangi ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ujar Sayyiduna Ibni Abbas, Allah bersalawat lawan Nabi itu, Allah merahmati lawan, Allah sayang banar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu, bang, salawatnya malaikat, yad'una lahu. Malaikat itu disuruh bersalawat, maksudnya mendoaakan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ni siang malam dapat doa malaikat, dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka siapa saja nang katuju bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita pun jua akan disayangi oleh Allah, akan didoakan oleh malaikat. Ya kan? Amun kada buhan kita nang tahu di dalil, nang tahu di hadis ni lah, nang bersalawat lawan Nabi, siapa lagi nang bersalawat? Ya lah, minimal di waktu orang bersalawat, kita bersalawat jua. Amun kita misalnya malam apa di sini? Malam Jumat bersalawat. Salawat nang panjang, salawat kamilah, salawat nang pendek, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma, atau napa lagi? Allahumma salli sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pinanya kita mendoakan Nabi, padahal Nabi nang mendoakan kita. Kita dapat salawat daripada Allah Ta'ala. Wassalatu minallahi ar-rahmatu. As-salatu, salawatnya daripada Allah itu rahmat. Salawatnya Allah lawan Nabi itu rahmat. Wa minal malaikati al-istighfaru. Dan salawatnya daripada malaikat itu adalah istighfar. Allahummaghfir lahu warhamhu, Allahummaghfir lahu warhamhu. Didoakan terus oleh malaikat. Siapa yang didoakan terus ya? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nah. Itu kemuliaan Nabi kita daripada nabi-nabi nang lain. Wa qala Abul Aliyah, salatullahi ta'ala sana'uhu alaihi indal malaikati. Salawatnya Allah Ta'ala itu, ujar Abul Aliyah, salah seorang daripada aulia-aulia Allah Ta'ala, salawatnya Allah Ta'ala itu adalah sana'uhu alaihi, pujian Allah lawan Nabi, alaihi, atas itu Nabi Muhammad, indal malaikah, di sisi para malaikat. Allah mamuji-muji terus lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di hadapan para malaikat. Itu salawatnya Allah, ujar Abul Aliyah. Wa salatul malaikati ad-du'a'u. Dan salawatnya malaikat yaitu doa. Sudah, itu masih membahas masalah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan. Qala Sakhawi, berkata Imam As-Sakhawi. Imam Sakhawi ini gurunya Imam Nawawi rasanya. Anil Fakihani, daripada Imam Fakihani. Annas salata minallahi ta'ala ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khususiyatihi duna ikhwanihir rusul. Bahwasanya salawatnya, bahwasanya salawat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu, ujar Sayyiduna, ujar Al-Imam Sakhawi, min khususiyat, termasuk daripada kekhususan, termasuk khususiatnya Rasulullah sallallahu alaihi. Apa khususiat bahasa kitanya? Keistimewaan. Termasuk keutamaan nang ada di dalam diri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah disalawati oleh Allah, didoakan oleh Allah, didoakan oleh para malaikat. Duna ikhwanihir rusul, bukan saudara-saudara Nabi daripada para rasul. Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Idris, itu sabarataan kada termasuk disalawati oleh Allah. Nah, ini mulianya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita-kita ini alhamdulillah jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatul ijabah, umat nang paasian kita ini. Mudah-mudahan kita diakui oleh Nabi Muhammad jadi umatnya dunia wal akhirah. Kalau Nabi mengakui umat, selamat kita sudah. Nabi baisi syafaat, syafaatul uzma, syafaat nang besar, nang lain kada kawa manolongi, Nabi kawa manolongi. Asal kita bujur-bujur niatakan maamalakan sunnah Nabi, besurban, ya lah, bagamis. Ini menuntut ilmu adalah bukan sunnah aja. Apa, talabul ilmi faridatun. Menuntut ilmu itu wajib ala kulli muslimin, atas semua orang muslim. Nah, kita menuntut ilmu nih, ya kan? Ini adalah maasi lawan Allah, maasi lawan Rasulullah. Karena Nabi kita itu mawarisakan warisan lain duit, lain pakaian. Jakan Nabi itulah mawarisakan baju kada sampai ke kita, mawarisakan surban kada sampai lawan kita. Tapi kalau Nabi mawarisakan ilmu, sampai kawan buhan ikam barataan. Mudah-mudahan ikam jadi urang alim barataan, mewarisi warisan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi mewarisi ilmu Nabi ini nyaman nah? Berat, ujiannya banyak. Ikam diam sini aja ya lah, makanan sakit. Hah? Badiam di mana? Di Darul Il, gudangnya ilmu. Kan syukurnya ikam, asal ikam bujur-bujur ja di sini, umpati ja kegiatan-kegiatan kita di sini nih. Mulai bangun guring, apa, mandi, bamandi napa, bakamih, bahira, habis itu sembahyang, basembahyang napa, turun, bawirid, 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 bawirid sampai jam, hah, jam 6. Habis itu turun apa lagi? Persiapan makan, habis itu sekolah pulang. Sekolah, sembahyang, sekolah, sembahyang, sekolah, sembahyang. Kayak itu terus gawian terus. Masya Allah. Insya Allah mewarisi aja, dapat aja ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita orang sekolah kada sekolah, orang sekolahnya membolos, orang sekolah pura-pura garing, ya kan? Itu banyak nang dirugikan. Kasian. Kasian siapa? Ikam seorang nang kasian dahulu. Kita ni waktu mananam nih, kita ni barataan mananam, mamutik balum lagi. Ni masih batanam, tanami ja, tanami ja. Ikam nanam napa handak? Kalau ikam mananam padi, insya Allah babuah padi. Kalau ikam mananam sumangka, babuah sumangka. Tanami. Ni waktu batanam, 6 tahun kita bahuma. Tahu lah bahuma lah. Ni batanam. Nah, siang malam batanam, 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 batanam. 6 tahun. 6 tahun ini, ya Allah, luar biasa. Sembahyang bajamaah tarus. 6 tahun sembahyang bajamaah. Banyak banar baisi ATM sudah. Baisi napa? Ni simpanan duit di bank lawan Allah Ta'ala. Ujar Tuhan, ujar Nabi napa? Salatul jamaati khairun min salatil fazzi bi sab'ina wa isyrina darajatan. Sembahyang bajamaah khairun, lebih baik, afdalu, lebih afdal daripada sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Urang sembahyang surangan itu dapat duit sajuta. Bila ikam sembahyang bajamaah dapat duit 27 juta, milih mana? Bajamaah. Itu kalau sembahyang bajamaahnya di rumah. Tapi kalau ikam sembahyang bajamaah di masjid bersama orang banyak, ini kada 27 juta rupiah lagi, 27 juta dolar Amerika Serikat. Subuh bajamaah, zuhur bajamaah, asar bajamaah, maghrib, isya, saban hari. Sugih banar ikam ni kena. Insya Allah. Banyak simpanan. Ini kita waktu mananam, banyaki batanam, baca Yasin tiap hari, sambahyang duha, baca Waqiah, baca salawat, sakolah. Nah, kaina ikam lihati ja. Beda lawan urang nang katuju mambolos, katuju nang kada turun sakolah. Itu inya kada batanaman. Kada batanam. Kaina beda ja, lihat ja hasilnya. Saya doakan ikam nang rajin-rajin balajar, mudah-mudahan berkah barataan. Mudah-mudahan sugih dunia, sugih akhirat. Mudah-mudahan mewarisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bini kami bungas-bungas barataan. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Hah? Ya kada? Wahini ikam kada talihat lagi. Wahini ikam nuntut ilmu kada kalihatan pahalanya. Ikam sembahyang 27 derajat, baca Waqiah tiap malam, baca Yasin tiap malam, kada kalihatan. Duit seadanya, tapih seadanya, tapi kaina ikam keluar ja daripada sini kena, belain kena. Nah, datangan ATM, ATM napa? Simpanan ikam, ya Allah, ulun handak kendaraan, ya Allah. Bari ja Tuhan, simpanannya banyak. Oh, banyak lagi ya malaikat bari. Kada karasaan, tatukar aja kendaraan kena. Ya Allah, ulun handak mobil, ya Allah. Simpanannya banyak. Oh, banyak lagi jar malaikat. Kaluarakan. Ikam kena bagawi kada mangaruan kena. Sembahyang hajat kada tapi lagi sembahyang hajat. Kenapa ya kita sudah sibuk di rumah? Tapi simpanan kita 6 tahun kita manabung nih banyak banar. Ustaz nih, alhamdulillah tahadus binikmat. Guru-guru kita barataan kadang-kadang nih sama lawan buhan ikam lah amalan Ustaz nih lah. Belain. Ustaz merasa aja rajin buhan ikam sembahyang ta, anu, apa ngarannya nih, belajar saban hari, kemudian pulang mulai maghrib sampai anu, sampai isya, ibadah isinya, ibadah isinya. Nah, Ustaz ini kan tapi lagi sudah kadang-kadang keperluan ke pasar, baca Yasin belum tuntung, jar anak, "Bah, jalanan, Bah, jalanan." Dah kawa lagi nang kaya ikam. Tapi alhamdulillah Ustaz nyaman hidup. Kenapa ya? Bukan wahini kada. Dahulu Ustaz di Pondok Darul Ilmi baca Yasin, bayang hajat, bayang duha, ini, ini, ini sama. Simpanannya masih banyak lagi, simpanannya lagi. Nah, ikam ada saatnya kita mamutik. Kapan kita mamutik yo? Kaina bila sudah ikam keluar pada sini, kah handak babini kah, kah handak mulah rumah, handak baumrah, handak bahaji, handak ini, wah itu mamutik ikam sudah. Hah? Mobil ada, bini bungas, ini ganal pulang, segala-galanya pulang, segala-galanya dapat. Padahal ibadah ikam kaina kalau sudah di luar, kada kaya di sini lagi sudah. Tasbih kada lagi di tangan, HP aja lagi nah. Tapi ternyata rezeki banyak. Ya Allah, kenapa rezeki ulun pina nyaman banar? Oh, jar Tuhan, simpanan ikam banyak lagi sekolah sumana. Hah, simpanan ikam banyak. Tapi kalau ikam kada batanam, kada bisa mananam di waktu urang bahuma, di waktu batanam, lihati ja kena. Urang dapat rezeki ada nang terus, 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 pas, stop, stop saja. Sakali dilihati kawan saurang sakulah Darul Ilmi bahari. Astagfirullah, tukang parkir sakalinya. Mai pian wahini guru lah, pian wahini pangajian ustaz lah, pian wahini kawan lah, masya Allah, ma aku ni kaya ini pang sudah. Kita lihati riwayatnya bahari. Oh, dasar bujur katuju mambulos, katuju mambunguli guru, bapadah garing tarus, sakali main bola dua piring makan. Nah, alah katahuan. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Melihat hasilnya ikam. Nang baik kalihatan, nang kada baik kalihatan jua. Jadi tampulu di sini. Bah, salihati lah, maaf nang di luar nih barataan nang kada pangajian nih. Ya, apa? Apa turunan? Bila sudah kawan kita baca Yasin, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Brrr, keluaran. Keluaran. Apa keluaran itu? Makanan sudah tadi, mandi sudah. Set, makan set. Set, pengajian kah pian? Iya pengajian. Eh, ja dulu ha pian ja. Astagfirullahaladzim. Kada supan kah? Ustaz aja mulai Banjarbaru ka sini mahatiakan mana malam ini, malam Rabu nah, Ustaz pengajian nah. Ustaz takuni napa apabila acara tuh malam isuk Ustaz ai. Oh, berarti malam ini kada kemana-mana ya, insyaallah. Jadi jar anak Ustaz, "Bah jalanan, bah. Bah jalanan." Abah pengajian. Mahatiakan, sakalinya urang nang dihatiakan nang ini, ya Allah, luar biasa. Seadanya aja belajar. Ustaz datang inya keluar. Di kamaran bediaman. Nah, kaya apa kita? Di masa belajar, kaina ada ikam sibuk-sibuknya tahu tuh kena. Jadi handak dapat barakah tuh kaya apa kita? Diantari ilmu lari, diantari baistilah kabur orangnya. Nah, jangan. Kaina ikam kada dapat barakah kena. Bila kada dapat barakah, sial berarti hidup kita. Mandustai paguruan, mambunguli kuitan. Rugi di sini kita makan sadikitannya. Urang di rumah ikam makan tahu anu, itik panggang, makan nasi goreng. Di sini makan ya Allah seadanya. Sudah sakit makanan, sudah panggaringan, tambah kada alim pulang. Rugi. Mudahan jadi alim barataan. Nah, Ustaz ni walaupun kadang-kadang tuh melihat buhan ikam tuh kada belajar, tapi Ustaz doa tetap aja, doa Ustaz mudah-mudahan buhan ikam jadi orang nang saleh barataan. Sarah Tuhan lagi, mun ikam kada kabul, mun kada kabul jua berarti salah ikam tuh. Kenapa ya? Urang manduakan ikam kada hakun sekolah. Nah, nih Nabi kita Muhammad nih, nah, belajar nih, nah. Wa'lam anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu min itqir raqab, min itqir riqabi. Ketahuilah bahwasanya bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu afdal, lebih afdal, lebih banyak pahalanya daripada memerdekakan hamba sahaya. Basalawat lawan Nabi itu ujar ulama lebih afdal daripada mengeluarkan duit puluhan juta rupiah gasan manukari hamba. Bahari. Mana dalilnya? Wa dzalika anna rajulan sana'a walimatan. Nih buktinya. Bahwa ada seorang laki-laki sana'a, membuat akan walimah. Walimah itu napa bahasa Banjarnya? Acaraan. Acaraan. Undangan. Wa da'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, dan dia memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, urang bahari itu kaya itu. Bila basalamatan tuh hiau, guru. Ya, nah, padahal ikam hafal ya doa salamat, doa arwah tuh hafal ai. Batahlil tuh bisa ai, cuma mun ada paguruan hargai sidin. Guru, pian kawakah hadir. Biar sidin tuh kada membaca tahlil ha. Biar sidin berdoa aja gan, batahlil umpat kita aja. Tawari sidin, pian anu mimpin guru lah. Jar sidin ikam aja gan. Ai kita mimpin tahlil. Afdaluz zikri fa'lam annahu la. Jar sidin la ilaha. Sidin hadir tuh kan beberkah sudah. Kita menghadirakan aulia, menghadirakan ulama itu beberkah rumah kita. Nah, itu nih lihat ya. Panggil Nabi. Datang, fa ajabahu, Nabi kita perkenankan, diundang pang. Datang, ajaba, memperkenankan dia oleh Nabi. Wa kharaja ma'ahu minal masjidi, lalu keluarlah bersamanya tuan rumah nih, Nabi nih, minal masjid. Mbah turun di masjid, "Ya Rasul, kawakah pian ka rumah ulun acaraan salamatan Rasulullah?" "Oke," jar Nabi, tulak. Berangkat. Minal masjid nahwal bait, menuju bait, menuju rumah. Allazi da'ahu, yang ia panggil. Rumah ulun situ Rasulullah. Nah. Fatabi'ahu sahibul walimati. Nah, jadi sahibul walimah ni mairingi di belakang, tabi'a, maikuti, maumpati, maumpati di belakang. Wa adda khatawatin, lalu sidin mahitung-hitung langkah-langkah Nabi. Wa adda khatawati masyihi, kaya itu nah. Wa adda, dan membilangkan, menghitung. Iya si ampun rumah tadi akan langkah-langkah jalannya Nabi. Dihitungi sakalinya jalannya Nabi nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sakalinya berapa? Fabalagat mi'atu khatwatin. Maka sampailah berapa? 100 langkah. Kira-kira 100 langkah tuh ka sini ka asrama ikam tuh lah. Hah? Bagaimana? Ka kalas kah? Ka asrama ujung nang Abu Bakar itu kah? Apa itu? Waktu bahari Abu Bakar nang di tangah tuh, itu Abu Bakar. Bahari Ustadz kamar Umar pernah, kamar Abu Bakar pernah. Di situ Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Di sini dahulu kamar Uwais Al-Qarni. Nah. Dahulu sebelah situ Ummul Qura, kamar Azhar. Tahun 2000. Tahun 2000 ini kayu masih langgar ini, musala nih sini halus banar, urangnya masih sekitar tangah 200-an. Wah, ini berapa sudah? 1000-an lebih, 2000-an lawan putri, hampir 3000 dikumpulakan berataan. Alhamdulillah cepat meningkat, Darul Ilmi ini meningkat banar. Ustadz ke Bogor tahun 2005, belum anu lagi nih, belum, masih halus 2005 tuh. Kadada nang bangunannya, kadada yang permanen tuh, ada kayu aja masih. Mbah datang, mau berubah berataan sudah. Ikam datang pasti ada perubahan. Dulu sebelum ikam datang napa? Wah, ini sudah ada tuh kamar tahfiz hanyar. Napa lagi Sanimas meningkat. Tahun 2027, tahun 2030 ikam datang bawa anak ke sini sudah. Bawa bini dua pulang. Ai, mana asrama kita bahari yo, mana yo leh jar. Sakalinya di sini putri berataan. Asrama ikam tuh di hujung parak gudang nang Walid situ sudah. Musala masjidnya situ ya, kalau tepatnya diulah masjid. Insya Allah ikam kena. Makanya bujur-bujur kalau ikam lulus di sini, anak ikam insya Allah di sini pulang sekolah kena. Tapi kalau ikam kada lulus, ikam supan ke sini. Bah, pian di mana bah sekolah bahari? Abah Darul Ilmi, cuma abah ini kada lulus ya. Supan nih kan. Nah, bisa ke mana ke lain. Tapi kalau ikam lulus, insya Allah mandak sini pulang. Jadi kalau ikam lulus di sini sampai nang pengukuhan itu, ikam rasa-rasa Darul Ilmi ini rumah ikam nang kedua. Rumah pertama di rumah, nang kedua di sini. Jadi kada asaan singgah, baacaran maulitan, bulan Ramadan, bailang ke sini kada segan, karena rasa rumah saurang sudah. Tapi kalau kita nang seadanya di sini setengah, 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 itu gian pintu gerbang aja supan sudah. Kadang-kadang gian muka aja, masuk ke dalam kah? Supan aku aja kalau tetamu ustadz si anu, aku kada lulus semalaman. Minder kena-kena. Eh, ja sabar ja. Insya Allah ikam jadi orang nang berhasil barataan kena. Asal sabar. Banyaki batanam nih, nah kita nih pengajian nih, ini mulai kita, mulai ikam maghrib tadi sampai isya kaina, ini malaikat kada kacatatan amal kebaikan ini. Malaikat kada ketangkisan inya mendoakan kita. Nah, mana nang kada baduit didoakannya mudahan sugih. Nang belum hajatnya kabul mudahan hajatnya kabul. Karena malaikat ini mengaminakan doa kita. Inya menyaksikan, "Inna lillahi malaikatan sayyahin," jar Nabi. Sesungguhnya bagi Allah ada malaikat-malaikat nang berpatroli, sayyahin itu berjalan-jalan mencari-cari majalis zikir, majalis ilm. Mencari-cari kalau ada majelis ilmu. Kalau ada majelis ilmu, stop, berhenti, singgahan kita. Singgah inya umpat sampai jar Nabi bertumpuk-tumpuk. Nah, mereka mau apa ya? Hah? Mendoakan kita. Maka apa mereka? Melindungi kita. Insya Allah kita dapat barakah daripada malaikat-malaikat Allah tadi. Napa? Lalu dihitungi, sakalinya jumlahnya 100. Fa'ataqa sahibul walimati mi'ata raqabatin. Lalu memerdekakanlah oleh orang nang maundang nih, sahibul walimah, 100, bukan 100 ekor, mi'ata raqabatin, 100 hamba. 100 orang hamba sahaya dimerdekakan oleh tuannya tadi. Wah, banyak ada? Banyak itu. Seikung misalnya 10 juta kali 100. Berapa? Banyak. Faqala sahabatu ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in, ujar buhan sahabat, "Qad nala hadzar rajul khairan katsira." Sungguh mendapat ini laki-laki akan kebaikan nang banyak. Masya Allah, Masya Allah. Luar biasa sidin. Banyak banar dapat kebaikan-kebaikan. Kenapa yo? Kawa memerdekakan hamba sahaya, saikung haja gan untung, apalagi 100. Sakalinya napa jar Nabi? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna salata alayya afdalu min itqir riqab." Sesungguhnya bersalawat lawan aku, jar Nabi, lebih afdal daripada memerdekakan hamba. Hah? Kan kita nang kada baduit nih, handak jua manyumbang, handak basadakah, udah banyaki salawat. Banyaki basalawat aja kita. Kena imbah ni baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zayyinu majalisakum bis salati alayya." Ini penting nih. "Zayyinu majalisakum bis salati alayya. Fa inna salatakum nurun lakum yaumal qiyamah." Zayyinu. Hiasilah. Hiasi. Kalau tuh nah, tuh kayak panggung tuh dihiasi lawan spanduk, lawan dinding, lawan kambang. Hiasi, bagusi majelis-majelis kamu bis salati alayya, dengan bersalawat lawan aku, jar Nabi. Dan makanya Ustaz bila pengajian, insya Allah tuh ada salawatnya. Pengajian menyair apakah? Kalau di luar Ustaz bisanya bertasbih tadi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala. Nah, kalau di Bogor kayak itu memulai pengajian. Ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Ya, pengajian. Nah, kalau di sini salawat kita. Kenapa? Nabi menyuruh, zayyinu, hiasi majelis-majelis kamu itu. Mudahan ikam kena alim maulah majelis kena berataan. Majelis salawat, majelis pengajian. Yalah, Ustaz paling jauh Ustaz Kurnain bahari, almarhum Guru Kurnain. Guru kita, Guru Kurnain anu, meninggal sidin sudah. Ujar sidin, aku, ujar sidin, bila urang beilang lawan aku, muridku ni datang beilang bekisah sugih. Bekisah sugih, ulun Ustaz alhamdulillah Ustaz bisi mobil, sudah ulun bisi rumah, ulun wahini Ustaz alhamdulillah gaji ulun 10 juta sebulan, Ustaz ulun bawarung wahini, ulun ini ini. Aku biasa aja sidin. Aku kan tapi gembira karena aku kada malajari sugih, aku kada malajari itu aja sidin. Aku malajari ilmu. Tapi bila muridku datang bakisah, alhamdulillah Ustaz, ulun wahini di anu di Kapuas, ulun maajar guru ai. Alhamdulillah ulun ya sedikit bisi majelis, ada pengajian di ibu-ibu, di kampung, di langgar ini ini. Masya Allah, aku gembira, senang banar jar sidin mandangar itu. Kenapa? Karena aku dapat pahala jua. Ikam bila ikam bisi pengajian, malajari urang, kita nang guru-guru kita sini dapat banar barataan. Kaina mereka mun sudah meninggal dunia nan, ikam nang mangirimi pahala, murid ikam bayasinan, murid ikam baburdahan, murid ikam pengajian. Nah, guru, masya Allah, ni ada nang si anu mangirimi, ni almarhum pimpinan pondok kita Kiai, ni almarhum Abah Haji Imam, masya Allah, banyak banar dapat pahala sidin sudah. Berapa alumni-alumni nang sudah jadi guru sudah. Mulai dahulu-dahulu ya Allah, tambah ikam barataan kena jadi tuan guru pulang barataan. Masya Allah, sugih sidin, sugih banar. Tuh wali-wali Songo tuh lah, wali-wali Songo nang di Jawa tuh. Itu mereka dahulu kita Indonesia ini apa ya? Ada nang manyambah patung, ada nang manyambah pohon. Tuhan, Tuhan, tukarakan baju. Ya Allah, ya Allah. Macam-macam ai. Di pohon-pohon ya lo orang Kaharingan menyembah pohon, membawa wadai macam-macam. Sesajian Tuhan. Belum lagi napa buhan Hindu Buddha ya kalau dahulu kita nih sebelum Islam nih. Sebelum Islam nih. Lalu bubuhannya datangan Wali Songo nih. Nah, malajari Islam sehingga sajawaan hampir Islam. Di Kalimantan Islam. Hampir sa-Indonesiaan ba-Islam. Masjid di mana-mana. Kita ini banyak orang Islam kah, banyak orang non muslim kah? Insya Allah banyak orang Islam. Masjid di mana-mana. Di Kalteng wahini masjid banyak, orang Islamnya banyak. Nah, bubuhannya tadi, ya Allah, nyaman banar di kubur. Nah, orang bila kita sembahyang usalli fardhu, Allahu Akbar. Nah, mulai bahari dikirimi orang terus. Nah, malaikat kada keantaran, kada keantaran makanan surga. Nih, tuh buhan Banjar, tuh buhan Jawa, tuh buhan Sumatera sembahyangan ini. Hah? Kubur mereka pun diilangi jua. Nah, handaklah kaitu ikam barataan lah. Dan ikam jadi pawaris Nabi barataan. Ya, belajar, nah, belajar, belajar tampulu di sini belajar. Maka kalau sudah kawin aku lagi belajar maamalakan aja lagi sudah, mamutik aja lagi kita sudah. Hah? Padahal kuburnya tuh jauh di atas gunung diilangi orang. Kita kena bila ada duit kita ziarah Wali Songo jar. Wah, misalnya tulakan ke sana mengirimi Yasin Fatihah. Hah? Mereka itu berjasa lawan agama Allah Subhanahu wa taala. Nih, hiasi majlis kamu jar Nabi kita dengan salawat lawan aku. Fa inna salatakum nurun lakum. Karena salawatnya kamu itu nur. Nur, apa ti nur? Cahaya. Lakum bagi kamu, bukan gasan aku jar Nabi, gasan ikam jua. Pabila? Yaumal qiyamah, di hari kiamat. Kiamat itu mulai kita mati itu kiamat sudah. Kiamat sugra, kiamat kecil, ya mati kita. Kaina nang aslinya malaikat Israfil Nah, itu kiamat asli sudah, itu sudah hancur alam ini, kiamat hancur dunia, lalu kita di akhirat badiam. Nah, masya Allah, tarang urang kakadapan, inya katarangan. Bukan apa yo? Oh, katuju baca salawat. Mudahan kita tarang kubur barataan. Mudahan sehat barataan ya lah, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. rezeki diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kawan kita yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kalian barataan menjadi pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan menyampaikan, menyambung daripada dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna mubarakan aina ma kunna. Allahumma ij'alna mubarakan aina ma kunna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.